Martina, možeš sad malo kao reći koliko će me sve to doći cijeli taj osmijeh si zubi? Ha gledaj, ja sam dala curama da izračunaju na recepciji, a sve skupa bi ti bilo oko eura. Eura? Da. Pa mora dignuti kredit u banci za eura. Vas? Ne može! Odbijeno! Pa znam, ali Ljube, to ti stvarno danas nije problem. Vidit ćeš, otiđi u i samo reci da su te poslali iz Dentelija. Dobar dan, izvolite. Mene su poslali iz Dentelija. Iz Dentelija? Odobreno. Kako mislite odobreno? Odobreno, iz Dentelija ste. A jamci? Pa što će vam jamac? Pa ko će mi vraćat kredit? Naravno da smo se dogovorili, hvala vam. Sredite i vi vaše zube kreditom banke. Samo recite da su vas poslali iz Dentelija.